Swore, Belgium, Italy. Well, Belgium, Italy go tight. I go like put my money on Italy. Quarter final games for the Euros wey we go see, Belgium go play against Italy. That game they go play am for Germany for the Munich Stadium, the football arena. Swore, Belgium, Italy. Well, Belgium, Italy go tight. I go like put my money on Italy, but Switzerland go win Spain, just so you know. I dey with you for that Italy because I feel say Italy go frustrate Belgium defensively. And anybody wey win for that match between Switzerland and Spain go meet anybody wey win for the game between Belgium and Italy, wey be my star quarterfinal fixture. So teams still dey, teams still dey. But so far, if dem tell you make you look at outstanding player for the tournament. Yeah, we don see players score five goals. Cristiano Ronaldo. We don see players score four goals. Schick, Romelu Lukaku. Romelu don score four, abi three. You know, we don see some players wey don really do fantastic play. Raheem Sterling, three goals and all of that. Lukaku don win like two star of the match awards and all of that. But if I tell you make you pick right now from what you don see of the Euros, from Just one. One. Just pick your standout player. Okay, make I just open am to Ah, because one go too small. Star players for you, just three. Well, Just three. Star players first. I think Patrik Schick go dey there. Yeah. Manuel Locatelli of Italy sef go dey there. Surprise name. Yeah. Surprise. He go dey there because if you watch that their match against Austria, na when he enter, they come start dey create chances more. So he brings worry for the likes of Verratti. Yeah. Whether Verratti go dey start match ahead of him. And then for me, the last person, But e be like super sub. You know say their first two matches he start am. They get too many super subs. So But then again, you get to credit Mancini. 26 players to the tournament, 25 don play. Yeah. 25 out of 26. Na only goalkeeper extra Na only one extra Only the top goalkeeper. Only So they substitute Donnarumma. Yeah. You know, so only So fantastic one top goalkeeper. Fantastic one for Mancini. Na the depth of the squad. Yeah, fantastic depth also because against Austria, if you notice, he starts a more or less different 11 because he put in Marco Verratti. Yes, sir. But when the thing no come dey click, he come bring in Locatelli. The thing come start dey click. He come bring in Federico Chiesa. Yes, sir. The thing come dey click. So it tells you that from bench they can change games. Even from their starting 11, they can win games. So for my own star boy, like I mentioned before, I mentioned Patrick Schick and Locatelli. Locatelli. Then I go look Belgium. I be wan go England, go give Sterling, but between Sterling and Lukaku. No, no be even Lukaku. Thorgan Hazard. Thorgan Hazard. Yep. Between their two, make dem share am. Well, for me, Sterling, apart from the goals, never really give us fantastic performances. No, Sterling, Sterling. You know what I thought? Sterling don rise up to the occasion. Yeah. Sterling na player wey be say normally for tournament he go hide. Criticisms a lot don come in way this time around. 27 matches before in last 20 matches wey he don play for England, he no score goal. No score. Now in last 20 matches, he don score 15 goals. Yes. Sterling, na him don give them all the goals wey they don use qualify. Their first goals, na him dey always score am. In fact, all their goals, yesterday, save for that all their goals, goal, na him don score all their goals, na him don score. So for me, he dey in the same bracket with Thorgan Hazard. Why they choose Thorgan Hazard? Na because say that guy dey play as a wing back. Yeah. And he dey perform excellently well. So you guys salute am. I forgive Lukaku, but see, just forget Lukaku for now. Let's give honor to whom honor is due. Thorgan Hazard. Okay, so your own top three so far performance. Okay, I go start with Mikkel Damsgaard from Denmark. Denmark. Because first of all, he's just 20 and a very small pikin. In fact, until this na now they really dey sit down the international team for senior men, and he dey give us top quality work wey be say if he just continue next 3 months, I suppose to dey see am for all these Champions League kind of teams, and that na quality boy right there. Also, I go give credit to Zinchenko because Zinchenko na another boy wey be say he dey pretty young and na him dey captain Ukraine. Also, I go give am to somebody wey be say, in fact, na two people go share am. I go say, I go share am between two people, and that na Sterling and Thorgan. Most people forget say Hazard get brother. They always used to say that Hazard, the two Hazard, one na him be the main Hazard, the other one na him be just follow come. But now him dey step out of him brother shadows. It took years, but with that kind of goal wey he announce himself, nobody fit forget am. Look at Sterling. E take a lot. English media, una know una sef, una dey craze. The way they take run Sterling street, e come be like say him be affirmative action. They just put am for them, make e be like say they get one black boy wey just dey there. But him carry the full England wey be say Kane, he dey still dey slack bar. And him still bring Kane into the picture because if Kane didn't score that goal yesterday, him for score am. Yeah. That's how it was. So I go just give my credit, especially my All-Star, to Sterling. Surprisingly, from the names wey the guys don pick, you go notice say the big names, quote unquote, no dey. Kevin De Bruyne, wey, in my opinion, na one of the biggest plug for Belgium, especially that game against Denmark. Na until him come, na Belgium dem discover their rhythm. Kevin De Bruyne. I mean, Cristiano Ronaldo with five goals so far. I mean, dem still no pick him up. And okay, Kylian Mbappe for obvious reasons. Paul Pogba, wey don get a decent performance so far for the tournament. I for pick Benzema. Karim Benzema. I for pick Benzema, four goals, you just say top three, and you know, yeah, just top three. I want stick with people wey still dey the competition. Well, and I like the fact say we dey concentrate on breakout players. You understand? Because Patrick Schick, I mean, a very big window. That na the thing wey international tournaments dey do to you. Yep. You know, very big window. Like, I mean, Milan Baros. James Rodriguez. Yeah, World Cup 2014. 2014, that fantastic goal, goal of the tournament. You know, so I mean, na breakout players. I mean, Zinchenko, yes, we know him from Manchester City, but this na one platform wey e take announce himself to the world. So we see the countdown, the excitement and the beneficious gratification from the Euro 2020 still dey go down.